n'obuhingi n'oburisa kandi nk'okutwire turi omu huriro y'okuronda omuhingi n'omurisa w'omutaano erizooba turi aha kibikire Kijunda Valley Farm nitwija kuba nituganira na Herbert aha kureberera ente z'amate hamwe n'okureberera orutookye. Ogu n'omuhingi w'omutaano twakureetera erizooba kandi iwe kuba oryokwe orikwenda kwega aha kuhinga orutookye okwo okubasa kurureberera okateeza enkota nungi mpango na n'okwakubasa kureberera ente okaziihamu amate mingi. Egi program reka etakakufeera aho kandi tuza kuba nitwega byingi tuza kuba nitwega endeberera okurwanisa engoha okurwanisa oburwire omu ntookye okuteeza ekitookye kihango n'ibingi ebikuba biri omu program egi ebiturije kuba nituganiramu kandi aija kuba natushoborera omutindo gwatiire aha faamu ye nigwe guha aho katwashangaho bingi abingi twire nitukimanya ngu omuri kashaaro omu n'emyanya eyomire tekukira kuza mu ntookye tekukira kuza muki konga ebi byona nitwija kuba nitubyega omu program obwe twine Herbert arikutushoborera aha kuba kureberera orutookye hamwe n'okwakuriisa ente z'amate. Omuheereza ndi Prudence Kampora iwe kyoine kukora guma nanye aha program egi turebe oku twakubasa kwega niwe tokamanya okagira eki wiha faamu egi okitwara aha faamu yawe ogira eki wagiitaho ogira omutindo ogu wateeka aha faamu yawe egi nk'oku twire omuranga gw'okuronda omuhingi n'omurisa w'omutaano iwe kuba kuba oryokwe oine omuhingi n'omurisa w'omutaano w'orikumanya orikwenda ngu tumukuteera aha TV tumuprofilinge aze omu mpaka ezi ez'okuza Netherlands akahangura miliyoni 15 kandi akaza n'omu ihanga rya Budaaki akagira eki yabasa kwegayo nobasa kutwihikirira aha offices ziitu omuri Mbarara aha Ruboma buzimazima natwija kwija tutayira omurisa owu watureetera niwe omurisa nobasa kweronda otugambire ekyoine tukutayira faamu yawe tukuteeka omu mpaka ezi nk'oku nanagambire ngu empaka ezi omuhanguzi naija kuba natunga miliyoni 15 kandi atunge n'omugisha gw'okuza omu ihanga rya Budaaki aze kwega ebyokweba batwire nibakora. Reka tutambure na Herbert turikwega aha kuhinga hamwe n'okuriisa. Herbert twakwakira program y'obuhingi n'oburiisa yeyanjurira abareeba bariyo nibakoreba program. Amazina ganje ndi Herbert Byoreko ndi ya Kacwamba Mabera Rwamanyamahembe Town Council. Nenda kushemererwa baija kutayahira Barga TV West kureba tukora aha faamu yitu mu cyaro twija tuzafamu aha turisa kandi tuhinga. So nyongera kubashemererwa. Aha faamu aha twineho bintu twineho ente twineho orutookye. Okutandika kuhinga orutookye n'okureberera ente okabitandika mu bwire ki kandi obyine omu bwingi burikwingana ki? Ekyente abariisa tubagamba muhendo gwazo tubazibara ezibareebaho niziizo kandi eky'orutookye bwa korona kandi tutuura omu tawuni n'omadamu wangye Engineer Harrison twareeba emyaka yahika yatandika kugyenda twatandika kwesharira obwengye twija twatandika kuhinga mpora mpora rokare twenda ngu tutandike tutatandikira ahaiguru munonga twatandika nk'oku mwareeba mpora konka twija twageramu challenge y'amaizi abwakashari n'ahansi itaka kumwareeba rivare riri ahansi aho kandi twataho buryo twatanise na madamu twaronda amaizi twagata omu rutookye nture ekintu kiriyo nikiisha. Aho otandikire orutookye oru nitwenda otushoborere endeberera yarwe ahabw'okuba nareeba enkota yiizi orikuteera hariho entaaniso so iwe norureberera ota kugira ngu oihemu egi enkota ei nareeba. Tukahirwa twagira ente tukatubandiza ente ziteereza amani wetu kuta omu rutookye kandi okukura faamu twashangamu ekaasi twagita omu rutookye twashangamu ekinyansi ekisharira twakiteera twayarira orutookye twaraho amaizi tariho ekindi kihango kugira ngu nitugura aheeru kureetamu nikyo turikukoresa. Noriha spacing erikwingana ki? 6 fuuti 6 kokoroho ekiriisa ky'amaani tokwetaaga spacing y'amaani nk'oku wareeba warwine ekiriisa buri mutumba gwona niguteera ekitookye kihango munonga kandi oshanga wakoresa omwanya mukye wagira ebitookye bingi woine manure so okuspacinga nikireetwa okubura ekiriisa omutumba kubura ekigwahire onkati nimurenda ahi twemerire amashatu giine niyo manure tukukoresa ebinyansi tubiine nibiruga aha faamu yitu mbwenu bireetera buri mutumba ahaiguru kunywa kiguta karya kahaga kuhereza ekitookye ky'orikwenda. Aha nkoraho ntutusigireho emitumba erikwingana ki?
omutumba ebiri gumwe nogirira iguru kureba okugenda waranuza kuteera ekitookye kihango n'okuguru kuzara amaani okuba gwine so kurugirira oku wareeba amaani nuko orikwitira emitumba yawe okukwitira emitumba yawe wareeba otiiremu amaani werikumara norureka ruhikaana rukuheereza ebitookye bingi kandi nabyo biihamu esente ahabwokuba mbatema averegire so kandi kokugira bihango gira bikye biza kutabura eby'abandi nakyo tukakigezaho mbabitwara kutabura eby'abandi twashanga turi kufeerwa mbwenu tukaguma ntwega kuhika aha reevu egi eituro omu rutookye oru ninyija ndwitirira bwanyuma ya bwire ki ndabagarra bwanyuma ya bwire ki kandi nshara ebigogo n'endeere bwanyuma ya bwire ki aha burungi kwagwe hatariho omuyaga tokugiire kusharira munonga noshara orureero rwahendeka konka noreeba aha turi omu korido y'omuyaga mbwenu nokyendeeza ndeere kwenda kukyendeeza weight y'omutumba hiija omuyaga gutaguhenda kandi ebireere ebikuba bishangiire omutumba nibiguyamba kugira obufuki kugira ngu tibyareetera mutumba kwoma so noguma nokuura omu rubaju ekyayoma mbwenu orukora orutookye noguma norumontaringa nabwo ninkomwana noreeba ekyayoma okikuuramu okisharaho okyarira wagira ngu norutamu amasha notamu bwanyuma ya bwire ki kandi omwariro yarira bwanyuma ya bwire ki amasha obwire obwingi maniwa nemaramu emyaka 3 ahabwokuba twatandikaniise nago tukatiire mugandi kandi okwarira noona okureeba ngu ebinyansi byahwaho ogenda oronda ebindi okwenda ngu okipinge moisi kyahansi orutookye kurikuteebwa omushana munonga hati egihiite kuba neriga netwara obugyemu bwawe bugenda mbwenu okwenda kubutanga noyarira kandi haguma hari kufuka akwata n'amaizi agu waheza kwitirira katurebe aha ndeberera y'ente zaawe nariba oine ente zirikunyirira kandi okyokire ekika ky'ente zorikwenda ente ezi nozireberera ota kandi ente noreeba ahamwe twine free range nkaha twemereire nituzirekura zigenda zigaruka omu ihangwe bazikama zigaruka omu ishwa omwazyo tuzigiriraho ekibingo tuteera omu binanka byazo tuzongereraho mbwenu yaaba etigusire kuri eyongerera hakwiki kandi ziriya eziwareeba omu kiju ezo zabatangirira ezanzibaramusya ezo zo nigumaho ziriiraho zishora zikora ebisasayizi zigaruka omu kiju kyazo ekitwakoriise materials eziroko zitari ez'abajungu ezibarikutugira ekyoma biha ekiju nikitwara miliyoni 5 nkahi emiti tugiine amakokona gaitu twabikoreraho ekyatuteiremu esente ni siminti y'ahansi n'amabaati gonka ebyasigara n'ebintu ebitukwekoreseza kyatukositinga esente nkye kandi niituha amate mingi kukira ezi eziri aha eziri eziwareeba n'ente 18 ezo niituha amate mingi munonga ab'obutatambura n'okuriira hamwe n'okutagira stress kandi ezi noreeba niitwara omwanya muhango kumwagurambura oguzakozesa kandi oshanga obundi amate zasharaho konka nikwo niryo obunyansi zigaruka aha twireberera omwonyo ekigungiro kyazo wakireeba tariho ky'amaani ekikugira ngu nikisya nikitureeta kuziheereza nareeba aha nte ezi ezahika nizitwakira ezi ente nozitraininga ota kugira ngu tizatiina aba bantu abizitakumanya hati ente ezo tukitora n'omuryezi twazita hariya twazemanyiiza wanoza kugira ekintu kirungi noteekwa kukikunda nakyo kikukunda nizitumanya nimanya abantu nigwo omurimo gwazo n'okwakira abantu n'okubaramusya obwire obwingi nyowe na madamu twija tukazimanyiiza tukwireetera kiri nk'omwana omuka kwokuba noija okamureetera obubanda okamureetera amandazi hati akakumanya buri omwe omuriito orikuba naija n'eminekye ziija kukwakira na motoka ogire eki waziheereza hati zarugaho zamanyiira zamangu n'abagyenyi abarikwija aha faamu nambwenu mumwahibwa kwija mutiine minekye ndeberwa muzanzi zigendana konka noreeba naziguma hihi kugira ngu itabateganisa so mbwenu nazo nozitraininga nk'omwana kandi buri emwe n'izina ryayo kokugyeta tukanyena niyo kuba yija niziija so mbwenu tuzimanyirize nituba tuziine akiira kutukurugamira omutwena ninyo bari madamu twija aha faamu yitu
kuguma abo kubana passion tuzikunda ikitukora ntukikunda twine umwete gwazo neze noreba zitebekine nitumanya cyarwente yabategana sokarane yirukane hungane gira no kugira ngo icyo rukora ubu ine passion yacu obe no ukikunda kandi oyishikiraho reke kukirekera abakozi ukaguma notere sumu nobuza oyishikiraho nacyo kimangu kine mukama wacu nore kutwija zagira obusinge kandi zijaza hababa kuba itarire kwaga waretwa ore yara egamba ngutiya teri kureba ryo nobuza bwenje itakarire kumbi 20 jirebe haje so mbene nizijaza kugambira nkamukama wasu echo ncho chikoreka mukama w'ekintu. Omuntu enyingi ezitambwiremu mbarisa binja bitambwiremu enti 10 noshanga mwenda zona zifiramisho iwe norwana sota obwo burwira hafa meje ato burwira kuturwana satwa ntwozya ntwerinda kurenga tubatera mu misho direct ecya kabiri ntwerinda okutatahiriza famu kuturetere ngo ntwechoka munonga marana kuriyanye n'abasirikare abo kumayo muntu kwenda intruders kandi tukahigwa n'umwanya gwitu gwa isolated twine okutaho munda naro rukushora muntu riyo ntwe mariri twagati nono ijo witu oshoro kugenda so nicyo tukugeza gukora kandi n'ecya kabiri kuba strict kurengu abo kozya no manyo kubayozya orho noreba nkamukamo w'ikintu bakikora mu muringo gutyo kutari kutuma hati nibakora n'utabimanya nibatabura tuwabimanya so nicyo kikira kwitentamisha tosi yawe yamize noje mwareba yo ku hariyo damu kishatu zamiza hansoku kanda ganda gutukozesa kuri aho mwaro rutoke hariyo damu kaba gitimbere karega gwejegire so twagishaba government yagita no turi kwihamisa indijo damu yanyuma. Family yawe hino kwera kwenyigira mu byo buhinje no burise byo ina fama ikirungi cyabaje mwashanga ho madamu ni engineer nakorera kabare umuwax kumwiza mwamushanga kwisenko mwamurente nazeta mazina konkata bana bagya bamwe baryamira mu tutsigiza abana bato babira abandi nibakora bakuzira umwe n'uwakurebera rumka yumva ka ya senior 6 kandi kabikara kisubino bukahumwire kamara y'ibiro bibiri so twija mu weekend taro kusigara ko mu town twina makambara twena twija tukore ibintu bitu mwarantwe korra ntuzamu aho ko bwenje butukoresa abari ya vision nito tujine ya farm hata bari n'abakozi tubakumanya farm nerga hineza hata no muri mugwitu kurenga twabe bagambira icyo baratkorera famu kugenda kandi twakikora nabo agurukari kizi hand zone tokatumira kuriya kikuremesa agurukari cy'emirundo mingi phone farmers so mbene kuba kwindura icyo wagera famu yawe ukabwira borabone ukamaje kufaho enteza uzikakumanya zikajya ni wikanywa niwe nko kumwakireba nutunga mu byo rukwenda. Ejifamu yawe inokora kubika ebitabo bya family ebitabo tubine nambo kutukuza seri mwe nahaba bine matago kama burizoba ntukipinga records owagatwara ukumanye ntasya n'enshohoza ina tasya no kutwashoza n'ekitukwihamu ntwiya mu kikwingana ki ejifamu hinokwera kuyamba abantu abajehinguririze hata abantu abajehinguririze abantu abunkoresa bono hiremu nkababiri bona n'inzarwa zomu bona no mu rutoke nanka nkajya ngutukureta abandi ka training abo nogo nkori yo musigaze no wabuseri abingi nabomu tugaruka tuyambaho obwana obutushangiro mu butakwebasa ko kushomana ki aho ntera abana munana St Charles Rwanga wagire babuseraho kandi sente nirga fama nabo bakije urwa mukaga bakoremera mu wareba yo bwana ubuhumwire n'ubukoremera mu buzaha atubihira aha kachwamba progressive ntera habana munana famweji so abona babe batine bwekoro afamwegerezeho kuyamba ikindi bihaho n'amatego kunyisa abana babo
mbaganyirwaho batunga imirimo abo mwashanga mu rutoke bakora nibazi bakora urunaku mwino baje bene baganyirwe cyangwa kukiritwe bakama bafamu. Hino ko mukugezaho kugira ngo murinde iby'ubuhangwa family. Iby'ubuhangwa ningira wareba bite bingi arebe twasigiremo bitatemire wareba rizi tukwire bishara bebeho buri kintu cyona ikiri kwemeza waratwino kuca respect kurengu ubuhangwa nabwo twatambira nabo ahubwo entezi nizende bunda nitino mushana na hato norezere mirachi bundeki mbwe nitino mushana warebe kisahari atarachwa twayitwayikiza makara twatungire sente onkabo buhangwa ntumanya ngo twachosya ntuza kubura injura kandi injura niyo twetaga kutunga ubunyasi. Akatareke ibintu byawe no ijo karondota kabo kuba nindeba kuna himure no mbyaro no ijaba manya batangori umuhinji wortoche oyinente zamate akatare no karondota nangu tuturu mu cyaro ahubwo batujye mu town council ya Rwanyamahembe bizibwera town council kandi ikirungi ni cyetunda adi tunu beshukaha bakutesente batwazenda kare obatwazenda nkahi nibamba zitereza tatkade bisaga oyihiroho turiyo ntwenda gukora umwanya guriyo gumwareba turiyo planninga kwija kutaho factory y'ebitoki bitu dene nente turiyo ntuza kugira kugura kura amategito getero mukura tukoreyo gatenaki norent tutebekanisaho kumura imyaka nayo noreriyo nigenda so ntwenda kuturahumure tazaganzimwe abana kandi ntuterese umuntu wekereki mwene buri kimwe tube tukinaha tukwereberera tukurayo gatano batwara amateni tugafukisa nabone bijana batwara bukuru yitebe nungi akatureba challenges ezobugine kurwa ozo mu farming ombuhinji no burisa nabizobuce byo baze kuvuga no mu project icyo kubanza ukugira ngo twena ntukikora manuru madamu nani haza abakozi abutwine noshanga nente zitwine okwireberera kwabagumira bene challenge yo kubanza no kurwara icya kabiri tukabanza kutunga horosi twaferwente tukutandika kunka twija twamanya icyabenki zita twakirwanisa ikindi nabakozi wabona wamuri kurutinga wamushomesa mu traininga yakwata ugwagenda kandi ugarukoza kwakira ndijo ku traininga busya kwikakwata kwika level yecho mbweni main challenge nabakozi reba kunka handi farming nungi munonga yakubetine kizo. Abinji bageranga nko kubanorisiza omufamo inente za karandaranda yango hazo kuteganisaga iwe no yerindo tabayo security yawe yo inafamu kugira ngo ezikweherire tazakuretera ngo ha nici hadu mwareba nkomire tinyine intrude wena kandi kuriya nyina abasirikare bo kubana batamburamu kurenga utagira abatitahira nano kurinde ibintu ibyo kurenga of course aho kubo twire hari habasisi nabone babarumo abakubireba bitabashemeze abakwenda kushisha nabatine umwe akigenderire ushanga rwibo bunyansi nke kirona ryari konka inengo somboye nabo kubukika batuyambaho kurengo obutukubataraho family safe. Family ne ije kutahizeta tingumanyaho icyo rukumanyisa konka amatewa gare bariyombaga kama ibituki buware na hatu wata mumuhoro rore n'ushuti negenda kandi eje wareba no block 4 hariyo 1 na 2 na 3 zotahikama mwe kuba combininga zona rore ya neshora hariya ni buno hurana naje ngo sente toka tuinekize bucha revenue nayo kunjuri arzinga currently tukagira hansi y'emtware 2 konka ari ubukikira gisha tuneceka ina so ntugumanta tugenda na market ahiyahika rutayamata hano bakitserana batugura 12 konkana bo waza kutamukosi zo kutwara mbarara naki no shanga kiri kushana kandi izo ntureba ntushaze hata umuntu yananda kwija kwicira famu yawe akamanya tangu ejeniyo famu yahika okubanza tukatakenzire kuzo mu kutuno ku marketing tukatakeka kise
konka hati nore tutireho icyapa kandi turiyo tuza kweta mukuto ruguto ni rumwe nucyamira akashaka na rwizi bwera rukusya cyapa kibikire tikijunda akafama kamwe kajya amahanda wizo mfama so ibyo nandiyo nyina abana bashomire bariyo mbabitebeye kanisa kubikora then tukatandika ku marketing farm twatutinde ta marketing tine kitukutunda mwene hati so far so good aitwahika nturengo mu marketing tubasa kuza mu competing n'abandi. Katureba future plans za farmage na tu expecting kugishanga ngaho myaka 5 rwijamije myaka 5 nani nkugambira nti aha muhanda hari imwara bayimwatahiraho twine work plan yo kutaho cyoma kibitoki cyo kupakinga ibitoki tukabikoramo ibintu byo mugasho bitakusya bitamucyanda nko bakatareka kubaka kagwire beyi ukashanga igicarenge kandi amate nakugira ngo ntuzage processingira twagera kura tukore mu yogati na buri kimwe kandi tugaruke tutandike kwereza na breed abarisha turiyo ntwe breedingira mwarebe n'imiyitu mwarebe byezire tukatandika neza abandi nitwe konka hati twine breed yitu naye abantu bakwija kwa duma yaringe katuretere ntasya yahikaha ukareba ko kama nko kumwazireba akagikunda akatwereze ntasya takuza kwendeka itundwenda kumurra hafamu yitu. Hinori unarebeje program tarine sente zo kubasa kutandika nkechawe cyo ina hafamu konka no mwe nita koshangana bwatargine konka nayo gomba ngo atandike mwe natandike nacyo kwingana ki hati to kutwatandikire nore numwehenda umukutandika kwa famu eji nabajya ngwitwe oriya no mukozi nanyinkani nturo mutawo nabinjino bamanye konka kutwamanyire ngo hariyo bwiro bwa bukuru inyunga banza n'intemu najigabira madamu kwenda mukundi sente najimugabira inyena yo kubanza naho kuyarebya hano yagure ndijo tukatandika za kenti 5 twapanyitsa ahantu tuyitekaho twatandika nazo ezenti karga hanti 5 twaguma ntongera rastiri twagura itaka twaguma turundana naze ndezi kuzira nyingi munonga mwetu tuzo mu banka tuyamo sente za sako zo zya round ikatsuportinga munonga tukireba kataka tuzaye tuyihayo ugashaba sarereroni nanyenyeho wanje tugura kataka mpora tokaguruka no utandukane kintu kimwe nico kurebera nakugira ngo twese ibintu biroko kugira ngo omutino basebe yago omushinkiwe no tunge mshare 3 no gura kanimi no kahereko wanja kakura no jano yihamwe nyenemo no jumbikire kijunu reto bunyansi mwarayi twatandikira bikabige binyansi shakarize binyansi unkatu mwashangazi ne kanisa yazwize kushabiramo tukazombikire kanisa mwagireba so obuhingi no burisa nubwetwara kunkana ubugobese kandi oboye or steady aho kuba ubutwaye ntusoma factors za production ekerandi na riba na capital aza twamesinga ito twiriko mbindi kunkaba abaji followingire bashomisa abana bagira nani stop aho kwegente mwejeje nehera abana bana university najya ngo nagitundeje aho kukuyente wanserire miliyoni 8 aroneze ba company kumukanga arone n'imibarigiye kompi 15 kanga mbeshi 15 wasta account umwana university takweze nchimaisha ngo no in stable income echa kabiri itunge runje no ige kurwa step rukuza umurindi ni tutkantukora ntukora na government nyunke ni nshubure mbaho Victor bwana ninye nagiye temburire konka kuwakora yukirisyo kashereka kunwe no mango hariyo nyencha kare hatkuba tubuye mbahenda mbinisheka ahubwo nyina hinkwirukira kandi umukatugura kitoki tugura mbuga wazireba ninjaha mashita just kace ntware 5 upakire bitoki upakire mbuga upakira amate utwara kandi hata kwana utasya kuri ukasevinga ati nkemnyito ni mumwina bazire banyu mugende mushitame nabo mugume mugura kumwagura bembuzi notandukana embuzi nezara abana bana bashatu notandukana yo kujiguza nuje nogura enimi nejane kuzarire nyene hata icyo no cebwa ugerotena nahereze cyo kandi kangaruke zo kuyirba
mukora kandi mwene mugira umutima gwo gumisereza nimwija kutunga ikimuri kwenda turukwirira kuhendera program no butumwa cyo bwo kuhereza bwo gumire nakureba hakutandikana no go watandikire konka atarkwetegereza gendeberera we na hinjira asumu na risiza asumu abakozi baryo mukani bakora buryo none abaningira ngu tokatunga kintu ecyo tekwatire cyaza kuba kirungi kurugamo muntu tekwa kufisa hakire nimba habura ngo wanonda kure kintu kurugamo ushimiye kuba no kimanyo mu muto gwawe nango ne kitoke itwe kikutuyamba bakagezaho kutwiba nebitoke konka aho kugira ngo tukantwija turambura munongo kijote cyakigire twababurize mirundi 3 ejo system yargama hato mwente hararabuze rumakanye kamwe nimba nakamanyire mwe notekwa kwenyigiramo mu rugo mutawoni mu rugo Kampala mugire weekend zizo kuza beach na biha hati Uganda genzire nefunda kandi hatumanyire cyo gukora itaka riyo ndutemba tujyakigurwa mwe tutekwa kwega amagezi go gukora mwanya muke iki twakoresa kikarga mu cyo mugasha kandi ukacekwataramu ukacekundira ureke kucishunikira umukozi tuwe yakikurondire ubwenge bwo gukoresa n'ubwawe hatubona none ndakikora wenga kuyabena amakukikora tagumira takubiye nakora mwene hatiyizire kukwasa kandi hatumwegese ecyo rukwenda nico confusion ejya hagati yo kurira ngo umbuhinji tar mu sente no kurisa kuko ni byo kukiza yesente aho kwati tikushora tuzina mushoro noja from day 1 mpaka birashatu oja unyu bishika nanyi namate nguko waranye n'ibituke ibihimba wabireba iti haruhimti yo kushatura hatire esente niza kushohoreza ngai taro suni nguma no shanga kuko wareba ntunyerera ni namateganje taro cyakubasa kuturetera ukuguma twine wasuwasa mwe no kuje kukura jetine wasuwasa no boine famu n'urutoki nibyo kurira nabijukuru nubija ni mwabahara bita bashomire mugumana umuyija abugwa no mangu no n'ekitoke cyo kugenda no motoka muyija kutureba no kuturamusi so nimo kuturonda tutabire nito twaza kuza street no buzaho imhara warine arahara hiyo to mukabinsho bira ijant wari umwirwaro nzire kuraguza mwinkwija mugambera ntanakire wa doctor hatkanda aho na wayija kundeba na mangu mbutu bija mune bitoke harumwa amashita ataho takucererwayo mwe nikiretera mukago gwawe nabana kuguma gure ne bitaro so nicyo turiyo ntugezaho kure mutwagira kuri kandi mwe minyita muhumure n'ibikibasika tokagira cyo tokaremwa cyo tatandikire kandi tokagira cyo tatandikire mukiro batumwiho okupapa mwija kubituma icya kabiri turiyo ntugenda kashe ibintu zakubisigira abanimu mwene nimwe mbyega twargaho muze mbijuremo nanka system igumizemo abantu babona umurimo ababakorana batunga sente nyingi bari yano zo mutawo nakora mu hotel bamuhe mutwari kwimapangisa hakaju pe zho kunkogu naguma amategaro ibyo kujya biro akora tweko wabo hato myaka umeza shata bamugurira makanimi indije shata bamwe akiza kurga kufuta asanga yebone mbwe bitano hatatandikira so mbwenu mwego kushara pressure kandi mumanyengwe sente tuziri mu matown honka nakunuya ziriyo yebare iyo gumire nanye ha program eji eyo hinji no burisa wareba Habert okuyatushobora uko kubasaganyirwa omukwinga hamwe no kurisa yakwereka ngwiyo wotaronzere retirement yawe okarondaho rije kumurra no isha kwa noteganisa abana bakureba wabatayirana bakunga bakamba mama niwo wisha kubasha basente ninga kubasha becho kurara mwenu kuwa kuboryokwe orukwenda kugirotere kandi andika hotite ninga ntandika hortoche ninga njire kinateka famu yanje Habert inechi yabasa kutwegesa kugira ngo nobwo ko inentemwe no basa kutandika nentemwe oshango inenti 5 ya kugira ngo akatandika nentemwe eyagabiro mukazi we engineer konka amuherwa byona umukazi nawe yakundo kurisa yayongera hwente ndijo bakwatanisa batyo bagumana bahinga nibongera sofa hati binente nyinji hamwe n'urutoche rukurengo mu acres and acres program eji no kwetwagendera tuti kandi omuhereza ndi Privensa Kampora kamera nakoraho na Asaf turi yahebwa bitu ni nkwizisya ngutishiriyo muhururiyo muhinje no muri sawo mutano kandi kuwa kuboryo
yakwe oyine omuhingi w'omutaano w'ori kumanya ninga omurisa w'omutaano w'ori kumanya nobasa kutushikirira offices zito muri Boma buzimazima nituza kumushikirira tumuprofilinga tumuteeka omu mpaka ezi nawe tokamanya kabasa kuhangura $150,000 haza omu ihanga rya Dutch agira ekintu eki yabasa kwegayo nyowe nikwena kusibura nti aha program egi nkwendeza kurara kurungi kandi nkwisiye ngu program egi neije garuka mu rwa kabiri 5 zihangwe arara kurungi.